having sex. Bhí me de? Bhí is name níon díis. Bhí me héanaigh nó dóigh. Bhí me an óg 8 mbliana dearthain. Fuair me amach lámhán gur tháinig den éontasteach ar scoil le comic pornografíoch agus ná ar buine get ó bhásach. Wai ma wahar dair me fistrup agus tífra me cannot dagan babies as agus sé dúirtí lom glán amach. For me, I was lucky I grew up on a farm. We had dairy cows at the time, and obviously we had a lot of horses around. Ní bhfuil mór a bhí ann, just bhí sé in na card a cain fé ar an munscoil and just fórtú amach faoi de réir a céile. I ddíorthing an Thompson rás ábhrín sean féidir ní raibh in clúagam an Thompson, ní rás fiú fisrach. Ní raibh aon duine feice gom a bhí có nachtathe riamh leis an méid sin grúig in áiteanna agus go raibh bert istócha ar bár ag chéile mar a bhíoh sa porno chéanna. Dad used to bring us around. We were covering a lot of mares, and you know, it was pretty explanatory what happened. Cuilim gur tháinig ceannas na cailíní isteach sa scoil i Madan agus dúirsílinn gur tréis léamh faoi gnéad, just 17. Da bhí na buchaí sínseireacha a gríomh sin na ranga cethir gná ará ná rámar nar an tólas. Níor chuirtá de ascom seachas gur cheap me go dtí an lá sin nuair a bhacha a mún ag cálín go scuideach sí as a túine, dúirtí sin le hána nuair bhí me cuaig bliana béidir agus creid me go dtí lá sin. Bhí sé an eis mar is leithúpla mé agus bhí me go thar sa ran céine lom. Is sí so chuann an fearr a bhd isteach sa cailín. Agus san duine sé a chuid múin is tuigintí. The chós a lot of cóirle is cabhar mo dlú chara a suach sé siúd míniú éig an lum neidir an cartanú críing but míniú bhí an raithna. Chuir sé beánaí déisian orm. For us, it was exciting. Thóg sé tamlan arm tak timpeall ar an swinamh sin. Níor chuir sé tá ascom, bhí me sásta. Iachar do mé a chuirdiúint. Bhí níos mó, sé me gom ag mar pelle am lom